Сәлем достар, мин Рөстәм Төхбәтов, күп балалы гаиләләр буенча белгез. Без һәр вакыттагыса икәү гаилә фотографы Рөстәм Мөгалимов белән. Бүген без Өфе районының Жуков авылында Гөлназ һәм Филипп Миллиәхмәтовтарның күп балалы гаиләһенә юл тоттык. Киттек. Бына был һезгә бүләк. 5 балаларыгызга 5 себеш. Уй, қалай бәлекей генәләр, йомшак кыналар. Бәлекәс кенә бит әле үҙҙәре шундый. Зур, тату гаиләлә яшәү күптәнге хыялым минең. Без гаиләлә хусты менән икәү генә. Шуға ла күп балалы тиҫтәрҙәремдән көнләшәм. Улар күмәк, тату, берҙәм. Эштәре лә ярамлы, байрамдары ла күңелле, балалары ла аҡыллы. Мине лә ҡулас йыйып ҡаршы алалар. Ни тиһәң дә артыҡ бала булмай. Күмәк булғас рәхәт. Аш та тәмле, эш тә ярамлы, көн дә күңелле үтә. Иҫтәлеккә фотола ҡала. Беҙҙең проектта фотограф ҡала йәшәйҙерлек. Ул һәр мәлде фотоға төшөрә. Шулай итеп, ҙур татыу ғаиләлә бер көн үткәрәбеҙ. Уларҙан аш, эш һәм күңелле һөйләшеү. Ә беҙҙән иҫтәлеккә фотоальбом. Мин Башҡорт дәүләт университетында уҡыйым. Ул Башҡорт дәүләт аграр университетында уҡып йөрөй. Шул ике студент осраштык, табыштык. Өфөлә Салауат Юлаевтың паркында. Элекке студенттарҙың ғәҙәттәге тормошо инде. Пятачокка кис уйынға сыға торғайныҡ. Студенттар шунда йыйылыша бит инде. Шунда дус белән барғайным. Фекрәс Гөлназарны. Общий таныштар аша көрөп ҡалғайным. Шунда ғашиҡ булғанмындыр инде. Соңынан онот алманым. Йыш-йыш йөрөнөм эргәсенә. Берәр йыл йөрөгәндән соң ризалашты минем белән прогулкаға сығырға. Шулай 95 йылда өйләнешеп туй үткәрҙек. Быйыл мына Алла бирһә август айында 25 йыл. 25 йыл эсендә 5 балабыҙ бар. Иң оло ҡыҙыбыҙ Каринаға 21 йәш тулды. Икенсе ҡыҙыбыҙ Камилаға 16 йәш. Унан һуң Камил улыбыҙ 9 йәштә, Кирилл улыбыҙ 7 йәштә һәм төпсөгөбөҙ Кристинаға 5 йәш тулды быйыл. Мен үҙем йәш саҡтан уҡ шулай хыяллана торғайным инде, күп бала булһын тип. Үҙебеҙ ғаиләлә 2 генә бала булғанға микән? Иптәшем дә ул һорауға ыңғай ҡараш булғас, беҙҙең ул тема еңел генә булды инде. Беҙ шул 98 йылда уҡыуҙы тамамлағайныҡ бит инде. Мин диплом алдым. Диплом алғас, тәүгә оло ҡыҙыбыҙ тыуҙы. Теге бөтәһе лә планлаштырылған һымаҡ килеп сыҡты инде. Бөтөнөсөн бер юлы садасаң, беренче курстан башлап, мин 17 йыл Общакта йәшәнем был усыға. Тора-бара йәшәй торғас, икенсеһе тыуды. Уже йорттар алый бергәс, Аллаһ тыйсау тыуды. Терәк бар, надежда бар, ҡайтырға өйөң булғас инде, ҡурҡыныс түгел. Күп балалы ғаиләләр етешһеҙерәк йәшәй тип дигән фекерҙәр йәшәй бит инде. Беҙ уға ҡарап тормайбыҙ инде, атаһы ла тырыша, мин үҙем дә үҙебеҙҙең хужалыҡ булғас, үҙебеҙҙең хужалыҡ аша күберәк тырышабыҙ бит инде. Магазиндан күп әйберҙәр һатып алыуға китмәй, ә үҙебеҙҙең хужалыҡтан. Камил, был беҙ нимә төҙөшәбеҙ? Гаражда. Филипп ағай, һеҙгә малайҙарығыҙ йәш ярҙам итәләрме? Көн сайын нинди эш бар, постоянно ярдәм итеп торалар. Һәр ир-егет үҙ ғүмерендә өй төҙөргә тейеш. Мин бүгін инде Филипп ағайға ошондай гараж төҙөргә ярҙам итәм. Камила, әйҙә. Малайларны әллә ни эшкә өйрәтмәйем, алар шул миңа ярдәм итеп йөрөйләр, шулай өйрәнәләр инде.
Мен аларын теге өйрәтәм дип өйрәтмәйм, алар шул ярдәм итеп йөргәндә өйрәнәләр. Теләкләре бар миңа ярдәм итәргә, эргәдә эрелеп йөрөйдәр, эрелеп йөргәч битендә үзләре күрәләр, нисек эшләргә, нәрсә эшләргә. Ярдәм кирәк булса, өндәшәм, кирәк яракларны бирәләр. Әле бәләкәйрәктәр, конечно, но алай да кулларыннан килгәнне мин аларга ярдәм һорайм, ярдәм итәләр. Олы кызыбыз Карина быйыл ала бирһә диплом аласак. Башкорт дәүләт университетының инглиз теле буенча, телдәр буенча укый инде. Төп теле инглиз телен өйрәнә инде. Унан тыш немец телен өйрәнә, тагыла Кытай телен өйрәнә инде. Ул шул укыган вакытта бына 4 ел эсендә була инде. 2 тапкыр Кытайга барып кайтты. Береһендә үзе шул өйрәнер өчен барып килде инде 2 ай ярымга. Унан соң шул университет аша юлламалар алып 1 елга укырга китте. 1 ел шул Кытайда укып кайтты инде. 1 ел укып кайткандан соң менә 4нче курста үзенең шул укыган төп уку йортында тамамлап йөри инде. Тырыштык, аксаханда табырга, шуңа стройкада директор тора бит инде. Бөтен ергә аксаны хызып тартып, шул кызның теге күңелен бозманык дигәндәй теләге булганда барып кайтсын, илне күрсен, алдагы тормышка ярдәм булыр дип уйланып. Ибәргәндә дә уже белдем, что ул югалып калмай торган кеше. Ул кызыурак кеше, капылырак уйлай торган кеше. Менә шул Кытайга бару темаһы уның бер 2 адна эсендә килеп сыккан уй булалыр инде ул. Кайдандыр белгән, кайдандыр белешкән. Шуннан документларыңды эшләһәң, без акса табырбыз, ярдәм итербез дигәс, ул тиз генә документларын да үзе эшләп, әзерләп бетте, лә 2 аднан осып та китте. Без хатта теге нык аңлап та калмаганбыздыр әле ул вакытта. Унан кайткайны, кайтып одак вакытта үтмәне, тагы икенчегә конкурс килеп сыккан дип, 1 адна эсендә ул мәсьәләне шулай нитеп куйды инде, эшләп куйды инде. Карина ана шул үзенең тиз генә уйлай торган, капыл гына мәсьәләләрне хәл итә торган ягымнан аерылып тора инде. Ул менә бер әйнәмәне күрде икән, тимерде кызуында хуп та куя инде, тиз генә. Әсәдәр генә миңа ярдәмгә килергә тырышалар, мине аңлайдар. Мин укырга кирәк икәнен генә иттерендә тоталар. Шуга кунакка киткәндә балаларды үзләренә алалар. Шуга миңа уларны карарга кирәкмәй. Һин өйдә әсәеңә нимә менән ярдәм итәһең? Өй буйлап йыштырам, кайһы бердә аш бешерәм, ашагандан соң посуда юам. Мәсәлән, яки идәндәр юам. Шундай бәләкәй генә эшләр башкарам инде. Кустыларыңды, һеңлеләреңде тәрбияләргә ярдәм итәһеңме? Әлбиттә, чөнки бу минең әсәемнең генә балалары түгел, шулай ук минең кусталарым, бу минең тугандарым. Шуга күрә мин аларны генә карарга тырышам инде. Гаиләгездә кем баш, атайыгызмы әллә әсәегезме? Алар икеһе лә бер үк. Минеңсә, улар генә бергә бүтән нәмәне кәңәшләшеп кенә эшлиләр. Карина, бына карап торуга һинең атайың әбигенә катыррак, ул мындан ниндәй кеше? Бәлки һез беренчегә генә күргәнгә шулай каты кеше һымак күргәнегездер, әмма ләкин ул бик тә йомшак. Бәлки әсәдән дә йомшаграк кешеләр инде. Әсәең ниндәй? Әсәем күпкә талапсан, дип әйтә алам инде. Атага караганда. Карина, гаиләгез менән нисек ял итәһегез? Без бәлкәйдән актив ялтырга өйрәнгәнбез, әсәйләр шундый булганга күрә, улар без күмәк дип карап тормайдар, 2 машинабызга тиенешеп алабыз да, шунда Башкортстанды гизеп китәбез инде. Яйын сплавтарда йөрергә яратабыз, кышын таудан шуырга. Күмәк гаиләлә яшәү рәхәтме? Был минең өчен гадәти. Мәсәлән, минең бәләкәйрәк һеңлем,
ул ауылга китте. Шуга унһыҙ уже миңә күңелһеҙерәк. Әйҙә мин ҡашылдырҙым. Әйҙә һуң. Камила, сәләм. Привет. Мин һине күргәнем бар шикелле. Беҙ бер мәктәптә уҡымайбыҙмы ул? Әйе, мин һине беләм ул. Камила, ҡайҙарҙа ял итәһең? Мин туғандарымда ауылда. Ҡайтырға теләмәйһеңме? Ғаиләңде һағынмайһыңмы? Һағынам инде ул. Ул бит минең ғаилә. Беҙ һиңә яҡшы ял теләйбеҙ. Һау бул. Рәхмәт, һау бул. Икенсе кызыбыз минем әсәйемә оҡшаған тырыш, шул төбөнә еткереп эшне эшләй бит инде. Каринаға ҡарағанда ул нығыраҡ та эшсәнерәк. Бөтә нәмәне уйлап ҡына эшләй. Уға берәй мәсьәлә килеп туа икән, ул аны бер-ике көн уйлап йөрөй. Беҙ бит инде балаларҙың бөтәһенә лә йылҡы аҫтына бүләк һалабыҙ яңы йылда. Хатта ул шунда ла үҙенә ныҡ кәрәк булған әйберҙе генә һорай. Ул һәр яҡлап уңайлы кеше. Сөнки тыныс кешеләр бит инде уңайлы булалар. Ул тыныс. Камил йүгерек инде ул. Йүгерек. Ул бөтә нәмәгә лә йүгереп сыға. Тәүҙә мин тип әйтә лә, һуңынан уже нисек эшләргә икән уйлай инде. Башта ул аны эшләй беләме, белмәйме, ризалаша. Ҡапыл ғына эшләргә ризалыҡ белдереүе һәйбәт инде. Камил шул тәбиғәткә күберәк тартыла. Ҡорт ҡарағанда мине бергә дә йөрөй. Шулайыраҡ. Ҙур хәрефле ағай. Ул бөтә нәмәгә лә уға өлгө булып тора. Бына Кириллға әлбиттә еңелерәк, сөнки ағайы уға бөтә нәмәне лә алдан юл ярып күрһәтеп бара. Әле үк. Кирилл уға ҡарай, бөтә нәмәне лә уға ҡарай. Хатта мунсала сабыныуға тиклем уға ҡарай. Ағайы мунсала сабынып ҡайта икән, ул да сабынып ҡайта. Ағайы бөгөн мин сабынмайым ти икән, ул да сабынмай ҡайтырға мөмкин. Кирилл минем күберәк шулай ирләр эше белән шөғөлләнергә ярата. Мин теге һуңға тиклем эш белән булашсам, ул мине бергәдән китмәй, һуңға тиклем эшләп йөрөй бит инде. Кирилл Камила һымағыраҡ уҡ, тынысыраҡ, яйыраҡ. Уҡырға өйрәнеүе лә уның шулай төплө генә, яйлы гына, Камила һымаҡ матур гына итеп яйлап ҡына уҡый инде. Ырғып төшөп түгел. Мына Камил һымаҡ, мәҫәлән, бер-ике бит дәфтәрҙе тиҙ генә яҙырға ла, бер-ике битте тиҙ генә эшләп бетергә лә, тиҙ генә уйнарға сығырға кәрәк уға. Ә Кирилл улай түгел, уға төплө итеп, матур итеп, бер-ике юл яҙһа, әммә матур итеп яҙырға кәрәк инде. Әммә Кристинаға килгәндә ул бөтәһендә уҙҙыра, төпсөктәр шулайыраҡ булалар инде. Бөтә нәмәгә лә шәп, бөтә яҡҡа ла өлгөрә инде. Ағайҙарын да өйрәтергә һәйбәт, атаһын да матур итеп юхалап ҡына инде, атаҡайым тип кенә матур итеп һорай белә. Апайҙары менән дә уртаҡ тел таба, Камил апайы менән дә уртаҡ тел таба, Карина апайы менән дә уртаҡ тел таба. Нисектер ул бөтәһенә лә ярай белә. Төпсөк иркә буладыр инде ул. Төпсөк бит. Бөтөнөсө ярата. Ул һәрпаланып ҡына йөрөй. Мине йыуа белә бит инде ул. Килеп папулишка дисә әресендә китәсең. Шулай иркәләнеп тик йөрөй инде. Тик тормаҫ, ныҡ тик тормаҫ ҡыҙыҡай инде. Ул ағайҙары менән оло велосипедтә бит сығып йөрөй бит инде. Тик тормаҫ, берсә һымаҡ. Ҡайҙа ғына менмәй, ағайҙары менән шулай уҡ ана шул спорт мөйөшөндә лә бит инде ағайҙары һымаҡ маймыл булып эленеп тора. Бөтә яҡлап та тик тормаҫ ҡыҙыҡай инде улай. Уҡыуға ла шулай була тип уйлайбыҙ. Бөгөн Филипп ағайға ҡорт ҡарашам. Әйткәндәй, мин ҡорттарҙы ғүмеремдә беренсе тапҡыр ҡараясаҡмын. Филипп ағай, мин әҙер. Әйҙә киттек. Әйҙәгеҙ. Филипп ағай, һеҙ бер умарта ҡарайһығыҙмы? Әле быйылға менә берәү ҡалды, ҡыш көнө үлеп ҡалдылар. Ә бында нисә ҡорт һаны бармы? Һаның һаның һараған инде. Бәрәкәстән ҡорттар белән булашам. Олатайымдың ҡорто бар, ағайымдың ҡорто бар.
эшләдем. Менә былтыр менә берничә үлеп калды, шуңа быел бергә генә. Алла бирсә менә аертып алсалар, арттырырга уйлыйм. Бұл құрттар быйыл бал бердеме? Юк, быел әле иртә. Менә юкәсескә атканнан соң бала аертабыз. Малайдарыгыз һеҙгә ҡарашамы? Әллә бер үҙегеҙме? Бергә инде ярдәм итеп торалар, шулай гына өрдөрөп, өйрәнеп торалар. Алдагы көннәрдә үскәч, үзләре дә карарлар дип өметләнәм. Һөнәр булыр үзләренә. Минем хобби шулай, балкырттар инде тормыш мәшәкатьләрен онытып, аларның мышкып йөргәннәрен карап, ял итәм, олатайым форт караган битендә, агайым зоотехник общаласы булып эшләде, хорсы булып Кырбаксада эшләгәндә мин ага ярдәмгә йөрдем. Әсәемнең устыгы тоже Кырбаксада эшләде. Аңарда мәктәптә укыганда, каникулда мин ага помощник булып эшләдем. Бәләкәйсәктән. Кырбаксада яй буе эшләп, вакытында иң текә, әлегечә әйтмешләй, текә велосипед Кама складной жына һатып алдым. Был йортны һатып алу менән мин уже кырт алдым битендә. Әле общежитиедә, квартирада яшәгәндә кырт карап булманы. Шул минем теләгем бар инде. Йорт алу белән кырт алам дип. Йорт алу белән кырт алып куйдым. Безнең гаиләлә теге халык мәкале буенча ир баш катын муен тидер бит. Шулай инде ир баш дип багаларга ла үзем шулай күрһәтәм инде. Атай кеше баш була дип өйрәтәм инде. Булай атаевга килгәндә ул йомшак кеше инде. Багаларга бер вакытта ла кыскырып, тавыш күтәреп, өндәшмәй ул. Ул балалар өчен нык йомшак кеше инде. Балаларга яңа тора торган кеше. Миңа карата ла йомшак. Дусларга һәр вакыт алсак, нык алсак уны бетәләр шайтыйлар. Ул Филипп һәр вакыт елмайып каршы ала, елмайып олата диләр инде. Ул бер вакытта ла кашын җибәреп тормай кешегә. Арыганмы ул, теге моны вакыты юкмы ул, бер вакытта ла нишләп моналар килделәр икән тимәй ул кешегә бер вакытта ла. Һәр вакыт алсак йөзле, елмайып тора инде. Без бүген вак бәлештәр пешерәбез. Әйе. Бұл һеҙҙең ғаилә ризалығыҙмы? Әйе, беҙ ғаиләлә быны йыш кына бешерәбеҙ, был бәлеште. Ҙур бәлештә бешерәбеҙ әлбиттә, но беҙҙең ваҡ бәлеш яратылып ашала торган аҙыҡ, шуға йышыраҡ ваҡ бәлеш. Ғәҙәттә беҙ унда ҡабаҡ та турайбыҙ, картуфҡа ҡушып. Әлеге мәлдә ҡабаҡтың сезоны үткәс, ҡабағыбыҙ юҡ. Көҙҙө көтәбеҙ инде ҡабаҡҡа. Эслектә шул эскарын бит инде, картуф, һуған, тәмләткестәр һалабыҙ инде. Шуға ғәҙәттә ныҡ тәмле сыға инде. Хәҙер үҙебеҙ бешереп, ашап ҡарарбыҙ. Ярай, тәмләрмен. Әйе. Гөлназ апай, һеҙ ашарға бешергәндә ҡыҙҙарығыҙ һеҙгә ярҙам итәме? Итәләр әлбиттә. Ҡыҙҙар ғына түгел, малайҙар да ярҙам итәләр, хатта бәләкәс ҡыҙға да ярҙам итә. Уларҙы мин ошолай ҡамыр эшләгәндән һуң төрөргә өйрәттем. Һәр бере үҙенсә төрә инде әлбиттә. Кемеһенең түңәрәк формасыға, кемеһенеке дүрткәл сыға. Әммә шулай итеп өйрәнәләр. Үҙҙәренең төрлө формалағы бәлештәрен ҡыуана ашайҙар шуны. Әйҙәгеҙ, бәлештән ауыҙ итәйек. Бына Рөстәм ағай беҙгә бешереште. Тәүге тапҡыр бешереп ҡараны, ваҡ бәлеш бешергәнем юҡ ти. Эйе. Рөстәм шулаймы? Эйе, әйҙәгеҙ, тәмләп ҡарайыҡ. Рөстәм ағай бешергән әйҙә әле. Шәкәр. Ҡарайыҡ әле. Тәмлеме икән? Ҡыҙым, килмәсеңме? Тәмле. Әйе. Итле генә, һутлы гына. Беҙ эсенә әҙерәк ирегән майҙа һалып ашайбыҙ, әҙ генә һалып ашап ҡарағыҙ әле. Был менән компот. Был җәй компоты үҙебеҙҙең баҡсанан. Йыл һайын шулай компот эшләйбеҙ.
Беҙҙең балалар сәйесмәйҙәр, шуға беҙ күберәк ҡышында, йәйендә тигәндәй компот күберәк эсәләр. Һөт эсәләр. Атаһы менән беҙ генә сәйәсәбеҙ. Былай бәлешкә, биләштарға, пирожкилар бешергәндә һәр ваҡыт компот инде. Гөлназдан уңдым. Бик шәп, тырыш эшсән. Аның қышқа ул банкалар, компотлар 2 йылға алға әзерләнгән. Бөтте ердә, бөтен нәрсәдә ярдәм итәнде. Даже менә стройкада әле обрешетка эшләгәндә ул Курка болса да эргәдә йөрөдүнде. Бүтән тактаны астан өскә үзем ташый алмыйм битендә. Ул бүтән такталарны миңа биреп торды. Шуңа ирешеннән дә курыкмай бакса берләп тора битендә. Бер сүп тә юк. Нәрсә генә, кайда гына теге үземнең көсме, вакытмы итмәгәндә ул ярдәмгә килә инде. Үзенең эшедә тұрып қалмай миңа да ярдәм итеп өлгөрә. Гөлназның хоббисы гөл инде ул. Тирә-тибет тулы гөлләр. Алданырақ фиалка белән шөгыльләнә иде. Хәзер менә глаксиния күсте. Яңы берәр төр күреп калса, обязательно алып кайтып үрсетә. Кызыксынган кеше булса, хатып та ебәрә. Әлбиттә, теге ҡатын кеше һәр ваҡыт кухня тирәһендә, усаҡ тирәһендә генә өрөлөргә түгел бит инде, балалар күп дип. Мин үҙемдең йәш саҡтан уҡ яратҡан шөғөлөм бар, гөлдәр үҫтерергә яратам инде. Хәҙер әлбиттә беҙ менә шәхси өйгә күскәс, беҙҙең тәҙрәләр күп, нәйҙәр теге яҡты, ҙур бит инде. Шунда күп итеп гөлдәр үҫтерергә яратам инде. Ул гөлдәргә ҡарап, көн һайын уның һәр бер атҡан сәскәһенә ҡыуанып, хатта иртәнсәк йоҡонан торған һәр бер кешегә күрһәтеп сығам. Бына бөгөн ошоноһо атҡан, ошондай булып атҡан, быныһы икенсе төрлөрәк булып атҡан тип, үҙемнең шатлығым менән уртаҡлашып сығам инде. Минең күңелемә ана шул рәхәтлек бирә. Балаларҙы беҙ әлбиттә ҡайҙалыр берәйергә барырға, ял итергә булһа, һәр ваҡыт үҙебеҙ менән бергә алып йөрөйбөҙ инде. Ҡышҡыһын тау шыуырға булһа ла, йәйгеһен менә шул берәй ҡайҙа ял итергә, күл буйына, йылға буйына, гел балалар өсөн ҡайҙалыр бергә алып барабыҙ инде. Беҙ үҙебеҙ генә иптәшем менән айырым гына икебеҙ бер ваҡытта ла ял иткәнебеҙ юҡ. Беҙҙең иң теге төп мына ролде тип әйтәйек, балалар алып торалар. Сөнки ул теге беҙ шу балалар өсөн йәшәгәс, улар өсөн генә әйтәбеҙ. Ял итергә лә барабыҙ улар өсөн генә, уйынға ла улар өсөн генә барабыҙ. Әлегә шулай, әле улар сөнки бәләкәйҙәр, беҙҙең бөтә тормоштоң төп нөктәһе уларға ҡарап тора инде. Мин әлбиттә үҙемдең тормошомды йәш саҡтан уҡ нисек хыялланғаным, шулай ҡорғас, әлбиттә бәхетле ҡатынмын тип уйлайым инде. Менә иптәшем дә һәйбәт, балаларым, Аллаға шөкөр. Бөтәһе лә имен-һауҙар, аҡыллылар. Артабан да шулай аҡыллы, матур булып үҫерҙәр. Беҙҙең матур республикабыҙҙа матур кешеләр булып үҫерҙәр тип уйлайым инде. Тормошомдан ҡәнәғәтмен. Ғаилә, тормош терәге, шатлыҡ, бөтәсе ғаилә инде. Алдағы өмөтләр, ғаилә, бөтөнөсө яҡшы ғына булса, ҡалғаны бит инде ғаиләң яҡшы, республика яҡшы, Рәсәй яҡшы, шулай китә бит инде. Шуңа алдан ғаиләне уйлайсың. Рөстәм фото төшөрөргә әүәт. Ирек бирһәң, көн буйы фото төшөрөр. Ә беҙгә ҡайтырға ваҡыт, киләһе ғаиләлә осрашҡанға тиклем. Рөстәм, әйҙә!